Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone, na dua tale na noda veitokani ena gauna ni veiqaravi ena porokaramu oqo, na Noda iLavo Musuki ka ciqomi ena lololo. Ena vuku ni kena raici tiko e duatani vakalailai na irairai ni neirau a veiqaravi na mataka nikua ena wase ni gauna ni veiqaravi oqo, e totoka ni da sarava e dua na ituvatuva ena loma ni lima na yabaki. Ena vuku ni kena dau veitalanoataki tiko na tuvatuva ka kei na kena vidavidai vakavinaka na ilavo. Ia ena mataka nikua sa na kidavaka na noqu itokani Matesi Dulako ena vuku ni neirau mai tiko yani oqo ena dua na loma ni koro vakaturaga ena loma ni tikina e Daravakawalu, ka ra na qai vakamacala tiko kina ena mataka edai. Matai, bula vinaka. Bula vinaka Omi, taumada na vakavinavinaka vakalevu ena gauna vinaka oqo ni soli tiko na kena gauna, soli tu kena draki daru mai veitalanoa ena dua na vuku ni tuvatuva a dau tuvatuva. Na veiporokaramu daru a taleva oti tiko mai, oqo sa vakavotukana tu nikua e dua na kena itukuni vei keda na veikorokoro, na veitikina, na veiyavusa, na vuku ni nodra tuvatuva ka tu mai, vakayagataki na ituvatuva ni nodra tekivu mai e dua na tatadra me sa mai yacova tu kina na siga nikua. Ia taumada au via vakayadra vei ira kemuni na vakarorogo tiko mai na siga nikua, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na siga nikua, ni ena via duatani tiko vakalailai na neirau veitalanoa. Baleta nikua da sa na mai raica sara, tara sara ga mai kina na mawe ni vako ena vuku ni porokaramu daru a tuvatuva tu mai kina ena vica na nodaru veitalanoa tiko mai na porokaramu vinaka oqo. Da vakavinavinaka ena vuku ni veisureti e vagolei tiko yani ka keirau mai raica matanavotu sara tiko ga oqo na veika e a veiwaseitaki tiko mai ena loma ni lima na macawa. Ia da vakavinavinaka ena macawa oqo da raica yani oqo e dua na ka da rawa ni lalawa ka kina vakaisoqosoqo, vakavuvale, vakakoro, vakatikina ena mataka oqo me ra na vakamacala kina, vakabibi ni raici tiko na noda vakavurea na ilavo se noda vakasaqara eso tale na ivurevure ni lavo me veitokoni ena veika sa da rawata tiko. Na sara, Naomi, e vaka ga na nodaru a tuvatuva tu mai na koro sa oqo, na tikina o Daravakawalu, e na mai tiko kina na koro sa oqo. Eda mai vakadinadinataka kina na veika daru a wasea tiko mai. Na tekivu na neitou a veitalanoa, tekivu na porokaramu, a da dabe tu e dua na ulutaga na tuvatuva ka se na plan, e. Qo na plan koya daru veitalanoataka tiko. Ni tekivu na plan, eda raica kina na yabaki sa oti na tukada, na tukada, nodra tekivutaki ira, nodra tuvatuva ka. Ra tara nodra lololo, ra kila tu na kena draki, ni yaco mai na draki veisau, na lauqa, tu na nodra lololo. Sa ra qai tu vei ira ni sa tawa tu na nodra lololo, ra sa ra qai veiwaseka tu. Na gauna e yaco mai kina na lauqa, era kana uvi tu ga. Gauna era na levu kina tu nodra isevu, era rawati ira tu na gauna era vakarautaki ira, ra tuvana tu nodra ituvatuva. Daru sa qai oti na tou veitalanoa tu ya, tou sa qai lai deva mai na nodra, na kena bibi ni tuvani e dua na goal se dua na nodra tatadra. Da raica na bibi ni goal, da raica kina na kena vinaka, na kena bibi, na kena ca ni sega ni tuvani e dua na ituvatuva. Tou sa qai lai deva sara yani e dua na kena tuvani e dua na goal se dua na nona tatadra. Vakayagataki tu kina ko na SMART concept. Koya na vakayagataki na concept. Sa qai yaco kina, bucini kina, koya oqo na vision board. Ko na vision board, koya tou a veitalanoataka me dolava mai na tatadra koya sa yali tu yani, vakayagataki kina, biuta ina na nodra vision board, ka me era na rawata kina, vaka da raica tu nikua. Oqo e dua na kena ituvatuva bula, ni da sa mai sarava tu oqo na veika era tuvana tu mai na loma ni lima na yabaki, sa da mai raica tu oqo na vua ni sasaga, na cakacaka era rawata ena loma ni tikina oqo, ena loma ni koro sa oqo. Eda vakavinavinaka tiko kina ni veika da vunautaka, e sa da mai raica matanavotu tiko kina na ka era dau sasagataka tu mai, vakayagataka tu. Dina ni ra na vakayagataka tu, era vanataka tu na ituvatuva, na waliwali ni nodra maroroi lavo. Oqo e dua na ilololo oqo. Na ilololo oqo koya tou veitalanoataka tiko, me dua na katuba me dolava na katuba ni valuti ni bula dravudravua. Da mai sarava tiko kina. Sa ni nikua da na qai veitalanoataka kina dua na ulutaga levu oqo, dau vakatokai tu na budgeting, e. Na budgeting se na nomu wasewasea, na nomu vidavida vaevei na nomu ilavo me na rawa ni sotavi lesu kina na nomu vision board. Vakayagataki kina na ituvatuva ka kei na ka sa rawa mai na teitei na rawa sa qo me na rawa ni. Ke nomu ituvatuva na vale, nomu ituvatuva na qele, kena ivakaraitaki ga sa toqo. Mo na wasea tiko nomu ituvatuva, vakabibi ni o sa teiteivaki tiko, nanuma tiko me na veiwasei tiko, vida tiko nomu iyau ena vuku ni inaki sa tuvani tu ena nomu vision board. Au vinavinaka ena tikina ni a cauraka tiko Matesi, baleta na yaqona se na sevu da vakarau a raica qo na kena ivakamacala mai vei ira na dauteitei. Qo e dua na vakanananu sega ni bucini ena loma ga ni dua na bogi. Dua na cakacaka ena loma ni lima na yabaki ka ra tuvatuvaka kina na turaga ena loma ni koro oqo na iTaukei. Da vakavinavinaka tale ga ena vuku ni veika eda rawa ni mai tiki ni program kina ena siga nikua, meda raica, da sarava na nodra cakacaka vata ena vuku ni veika era tuvatuvaka ka ra nakinaki mera rawata ena loma ni 2024. Ena cakacaka oqo era sa vakacaucautaki ira ga na nodra lewe ni vale, na radini ni vale, ena vuku ni nodra guta tiko mera rawata na inaki se na goal ka ra navunavuci voli kina ni tekivu na 2019. Dina sara Romi, e daru semata lesu tale e ko na veitalanoa, ena rawa kece ga oqo ke rawa ni veitalanoataki tiko mai ena loma ni vale. Ke sa donu mai na veitalanoa i vale, e rau vaduavata ena veika sa biu ina nona vision board. Ena rawa ni vakavotukanataki kina na ka sa, e sa ka ni veitalanoa mera na duavata tiko kina ke dua na ka ratou sa veitalanoataka me ratou na rawata, ke sa vakuai mai kina na cava soti ratou dau vakabibitaka tu beka na nodra wants beka se cava. Qo na kena vua ni ka sa na qai rawa ni vakavotukana na tatadra ra tara tiko ena loma ni lima na yabaki a ratou navunavuci tiko mai kina. Ka da sa mai vakajinajinataka tu ena siga nikua. Da vakavinavinaka ena vuku ni kena raici tiko na veitalanoa ena vuku ni veiqaravi ka lako curumi ena dua na ituvatuva ka ra biuta vata kina na nodra sasaga ka vakatokai na Rural Millionaire Program. Qo na ituvatuva ka keitou raica ni raici na ituvatuva ni ilavo musuki ena program oqo, vakalesui kece ga kina na vosa vakaibalebale ka daru a yavutaki tiko kina ena vuku ni nodra vakarautaki ira o ira na noda qase me yacova mai na nodatou mai raica eso na veika vaka oqo me ivakadinadina se me vakavotukanataki kina na veika era tuvatuvaka kina, uasivi ena vuku ni veika era via rawata vakakoro, rawata vakatikina, uasivi ena vuku ni kena raici tiko o yau na noqu sasaga kei na noqu vuvale, na noqu vuvale kei na noqu koro vata, e? Dina sara Romi. Na ka bibi ni sa mai rawa na cakacaka na vua ni qele da sa mai sarava nikua, vakayagataki mai na ituvatuva ni vakayagataki lavo ena porokaramu oqo. Dua na porokaramu se dua na ulutaga levu kedatou na veitalanoataki tiko nikua, sa i koya oqo na ulutaga ni budgeting, e. Lelevu dau rogoca na vosa oqo na budgeting, era dau via malumalumu vakalailai. Baleta na budgeting e ka bibi me na rawa ni vakavotukana na tatadra sa tu. Ena maumau wale kevaka o na rawata mai na nomu itei, na cava o rawata mai, kevaka o sega ni kila na kena vakavakayagataki. Vakauasivi, ni o se bera ni vakayagataka oqo, mo na dolava tale na nomu vision board, mo na railesuva tale, sa tu rawa oqo na ivoli. Dua kena vakaraitaki sa tu rawa oqo na ivoli, sa qai kena rawa mai na ilavo mo na kila na kena vakayagataki. Se na vanua mo vidavida kina na ilavo kece oqo. Na daru lesu tale, me vaka na nodaru veitalanoa, e lelevu era dau talanoataka, era dau sureta tu mai. Era dau vinakataka, e rua ga na ka era dau vinakata vakalevu. Sa i koya ga na vale, sa i koya ga na vuli. Qaravi tavi vaka na idela ni yavu, na veika da cakacakataka tu noda sasaga, sa i koya ga mera vuli vinaka na gone, me valuti ni bula dravudravua. Ia, ena koro saka oqo na Daravakawalu, na nodatou tikina oqo, sa rawa tu oqo na vua ni qele. Sa na qai vo oqo na kena cakacakataki me maninitaki, me rawa ni tauriri tiko me yacova tale na gone tatamusuki na ilavo. Baleta ni na lavo sa na rawa mai oqo, me vaka tou a veiwasei tiko, na ilavo e sega ni noda iyau, e. Na noda iyau keda na tabua, na ibe, na cava soti na kena. Da kila na kena bibi, da maroroya, da maroroya tu ya me vaka na kena inaki. De dua beka na soqo ni vakamau, maroroya tiko na tabua oqo. Baleta dina ni na 5 se 10 na yabaki o maroroya tu. Ke mani soli, o na namaka tiko me na lesu tale mai. E vakaya tale ga kina na vakayagataki lavo. Ni o sa vakayagataki lavo, mo raica tiko ni vaka e dua nomu tabua oqo, e dua nomu iyau. Baleta na rawarawa sara na kena tasere mai ligada, kevaka da sega. Koya na veitalanoa nikua tou na dabe tiko ena vakayagataki ni lavo se koya na budgeting. Na budgeting, na ka bibi ga me kilai vua na noda budgeting, sa koya na nomu vakayagataki lavo. Dua yacana tu me vakaperitania na spending and income. Income sa tu qo. Qo sa rawa tu ke, Ka mada sa rawa tu i ke, datou taura mada i ke, dua na 10,000 se 20,000, sivia na ilavo drodro tiko. Mai na 20,000 ya, sa taura tu i ligamu, sa noqu sega tu ni kila mo vakayagataka vakacava. Na imatai, sa taura na ligamu, era tukuna tu ni keda na taukei, ni sa dau tawa ga, sa dau via malumalumu na noda tuvatuva ka. Na gauna e sega tu kina na, ni viavia lala tu da cakacaka tiko, e tawa tu na noda tuvatuva ka. Ena gauna oqo, me datou na veiveisautaka. Sa rawa na vo ni qele, sa qai vo oqo na kena vakayagataki na veisau. Ni o sa kila na nomu tuvatuva ka, o tuvana na cava soti o dau vakayagataka. Na kana beka, na soqo, na veivanua. E yaco sara na kakana, e yaco sara na veivanua o biuta kina na ilavo. Qo me na tuvani kina, me na laurai e vica na ka o dau vakayagataka. Vuqa na gauna ni o tuvana mai vaqo, mo qai raica na levu ni ilavo mo taura tiko. Na gauna sa leqa sara tu, sa sivi sara tu, sa viavia lai sivia tale tu na ka o rawata. E kena ibalebale ni sa sivi tu ya, sa na yaco ga kina na bula ni dinau. So na dinau me na sotava kina so na leqa. Ni o sa rawata na budgeting, ni o sa wasea vaqo, sa na qai cakacakataka. Qo na ka ena vausavetaka, qo na ka o rawa ni maroroya. Mai na ka o maroroya kina, sa na qai valusia tale kina, biuti tiko lesu tale na nomu vision board. O yau a tatadrataka tu me dua noqu vale. O yau a tatadrataka tu ratou noqu gone, ratou noqu. Kena ibalebale, sa cavuta qo na noqu yaqona ena yasana qo, qo me vagolei sara ga ina noqu FNPF, me baleta nodratou vuli. Sega ni vuli ga i Viti, au vinakata me ratou lai vuli valagi. Ena rawa, kevaka sa vaka tu qo na keda rai. E veivakauqeti vei keda na qaravi itavi tu ina qele ina koro, vaka ni daru veitalanoa tu, ni o sa teitei, nanuma, mo kua ni o teitei umuumu tu ga, na gauna o cavucavu kina, me tani na gauna e cavu ga kina na yago, cavu ga vakadua. Ke o cavu ga vakadua, o sega ni kila na vanua veibiu iko. Na budgeting sa na qai wasea vei iko. Qo na yasana qo na noqu kena ivanua, qo yasana qo na kena ilotu, yasana qo noqu yaqona na kena, noqu motoka, qo na noqu yaqona ni gade i valagi, ni okati iratou tiko na nomu matavuvale, iratou na, qo na iratou gade ina hotel. Ina noqu yaqona dalo yasana qo, ni na cavu taucoko mai qo na vagolei na noqu FNPF, baleta e dua, nodratou vuli na gone. Sa yaco na vuli, au sa qai tuvana, koya me vuli i valagi. Vica kena isau, 20,000. Vica so, sa qai tuvatuva, koya na smart goal concept. Ni o sa tuvatuvana sobu, wasewasea sobu mai, sa tu vei iko na ilavo, sa rawa sara ga ni o biuta kina. Ni qai yacova koya na gone 18, cakacaka tiko ga, vamaroroi ilavo, koya sa gole sara. Na veitalanoa tou a biuta na vuli, sa koya na valuti ni bula dravudravua, se na vakatorocaketaki ni vale, na veivanua ina korokoro, sa koya ga na vuli. Ni ra vuli vinaka, vuli valagi, se vuli na veivanua soti. Rawa vinaka cakacaka, kau lesu mai na veivakatorocaketaki, vakavinakataki na vale. Koya na budgeting, me na o kila na vanua o biuta kina na nomu ilavo, qai semata lesu vua na nomu vision board, me rawa ni vakavotukana na nomu tatadra. Ko a dau tatadrataka tu na gauna e liu, ko sa seavu, sa qai saga mo biuta tale mai. Ena vinaka kina ni vakamuria mai ya me yacova nomu budget mo rawata na ka o rawata. Sa na qai rawa kamikamica kina na qaravi itavi ni vanua, na qele kei na veika o na rawata tiko. Vakaituvatuva tale ga na bula ena veisiga ni nomu tiko vinaka. Ni da sarava ka da rogoca tiko na ivakamacala ena macawa oqo, e vuqa na ka e vakavurea vei keda, ka da raica sara na ituvatuva ka ratou a vakayagataka se ratou mai a biuta vata na veiqaravi ena loma ni koro oqo, ka okati tiko ena nodratou Rural Millionaire Program. Ka da vakavinavinaka me da rogoca mada yani na ivakadinadina mai vei iratou na lewena na soqosoqo ni turaga se na porokaramu ena vuku ni Rural Millionaire Program ena siga nikua. Vinaka na, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai. Na lewe i Viti, o yau na yacaqu o Peceli Drika. Ena liuliu ni soqosoqo ni dauteitei ena koro ni Tovoli. Vakavinavinaka vakalevu ena vatavata ni veiqaravi qo. Ni mai yaco e dua na gauna me mai vakaitavi yani kina. Vakanananataka vakalevu na veiqaravi. Na ivakamacala lekaleka noa ni porokaramu e mai qaravi tiko qo, na porokaramu e tawayavu ena 2019, ena ika8 ni vula o Epereli. Na kena inaki levu noa ni kena tauyavu na porokaramu, sa mai koya na kena laveti kaba na bula dravudravua vua na noda itikotiko. A ratou qarava na duru e tolu, na lotu, na vanua, na matanitu, vata kei ira na turaga cauravou dauteitei ena koro. Na yavu levu ga mai tauyavu kina na noda veiqaravi vakatautauvata. Veiqaravi kina vakatautauvata na lewe ni ni koro neitou voli, na turaga, na cauravou, me ra toso vakatautauvata, me kua ni dua e biu tu mai, me ra talavi mai ena kena levei, ena kena galala mai na kawa iTaukei vua na bula dravudravua. Ko beka saka ga na kena mai tauyavu rawa na isoqosoqo oqo, o ratou qarava tiko mai kina na duru e tolu. Ratou na duru e tolu, ratou na wanono tiko, ratou na qarava tiko na porokaramu oqo me yacova sara na kena talai, me yacova sara na kena vakasevu na porokaramu. Ena kena vakaraici vakaduadua sara e dua na dauteitei me na vakayacove na nona takete, se na dua na dauteitei ena tiko na nona takete, dua na tiko na nona kena vosavosataki vavalagi, e tiko na nona goal me na lai yacova. Oqo se qai matai ni kena ikalawa oqo, me na dua na dauteitei me na wanonovi tiko me na cavu na nona yaqona me volitaki, me yacova sara na gauna e lai rawata kina na ilavo, me yacova na ka e tatadrataka tiko vua na nona inaki ni nona mai tei yaqona. Ena ituvatuva levu ni qaravi saka tiko na porokaramu ni dauteitei ena koro neitou voli, ena kena sagai me rawati na, se me levei na bula dravudravua, se me laveti ika mai na noda bula vakaitikotiko ki na dua na ivatavata ni bula e toro kapa. Ena inaki levu ni kena tauyavu na porokaramu me levei na bula dravudravua vua na noda itikotiko. Kena levu saka. Vinaka, na yacaqu o Suliasi Naibuka. Au cavutu mai na koro o Lovonivonu, mai Taveuni na yasana Cakaudrove. Au veiqaravi tiko ena tabana ni teitei ena valenivolavola oqo e Vunidawa. Vinaka, na yabaki 2019 tauyavu kina na porokaramu oqo ni Rural Millionaire Project ena koro oqo neitou voli. Ituvatuva na cici me 5 na yabaki. Tekivu na 2019, me tou mai vakadinadinataka na siga nikua na kena mai sevutaki na nodra yaqona na yabaki 5. Na porokaramu oqo, au na tekivu kina, era tekivu na le 32 na dauteitei. Na nodra tatadra tiko me ra tea tiko 500 na vu ni yaqona dua na dauteitei na loma ni dua na yabaki. Mai cava na karua ni yabaki, na 2020, keitou mai butu ka keitou raica ni vaka e veisivi tiko na takete vata na ka e tiko i qele. Dei tiko na iwiliwili tiko vei na ivola, e veicalati tiko vei na ka e tiko vei na qele. Keitou sa qai mai dabe, keitou veitalanoa, keitou vakayaloqaqataki iratou, vakavei iratou na vakasala ni yaga ke dou vinakata mo dou rawata na nomudou takete, e yaga mo dou laveta cake mai na nomudou vakarau ni vakayagataki qele, veidonui vata vata na ituvatuva e sa tiko. Sa mani veisau kina na nodratou nanuma, na nodratou rai, ratou sa qai mai solesolevaki me rawa ni rawati kina na sasaga levu ko ra sasaga tiko kina oqo, me 500 na vu ni yaqona dua na yabaki. Sa vakaraitaka vei iratou na 2019 na veiwiliwili e lutu, yaga mo dou laveta mai, baleta me rawa ni mai cava na yabaki 5, dei tiko na iwiliwili kece ko dou gagadre tiko kina. A mani mai lako vaka kina na vakasala, sa mani ratou taura dei, sa ratou cakacakataka sara. Ia na gauna nikua, matai ni yabaki, matai ni 5 na yabaki, e 16,000, sa 5 tu na yabaki oqo, ko me sa na vakarau da cavuta, ko ratou sa sevutaka oqo, 16,000. Io, ena yabaki tale ga mai oqo, e 16 tale na udolu. Sa matua tale tu ga mo ratou na cavuta tale. Kena ibalebale, loma ni 5 na yabaki oqo, yabaki tale mai oqo, o ratou na cavucavu tiko na loma ni 5 na yabaki. Veiyabaki, 16 tiko na udolu o ratou na cavuta tiko. Keitou veiliutaka tiko vakacaca na wiliwili ni yaqona sa tiko vei iratou. Kena value e rauta tiko ni 2 vakacaca na milioni. Kena ibalebale, na gagadre kei na tatadra ratou tatadra tiko na rural millionaire, gauna oqo, ratou sa, na ratou objective, ratou sa yacova. Rural million, as a rural millionaire. Tiko ga na iti vei na koro, millionaire tiko ga ena qele ga o vakayagataka tiko. Na tabana ni teitei e cuqena sara tiko ga o koya na tuvatuva kei na gagadre kei na sasaga ra sasaga kina vaqo na dauteitei. Vakabibi kei na saga me vakacokotaki e dua na dauteitei. Dau kaya tiko vakalevu vei ira na dau vakayagataki qele, sega ni bibi na veivuke o kerea, e bibi cake na vakasala mo taura, mo cakacakataka me rawa ni vinaka kina na nomu bula ni veisiga ni mataka. Koya, vei iratou na soqosoqo ni tauvoli, e sega ni dua na veivuke, na ivakasala ga ko e lako tiko mai, ratou cakacakataka tiko, sa mai vakavotukana tiko ena siga nikua. kila vakacakacaka sara ga na itukutuku me baleta na porokaramu koya sa cici tiko na yabaki oqo, tasevu tiko na yabaki oqo. Tou na nanamaki tiko ni na yabaki lima tale na yabaki oqo sa ra na cavucavu tiko, tatamusuki tiko ena sasaga levu era gagadre tiko. E tiko na ituvatuva me baleta na ilavo koya na yaco mai oqo, e. Dua, kena vakacokotaki, na vakavaletaki era dau teitei. O ira sega nodra vale, me ra vakavaletaki. O ira sa tiko nodra vale, me na vakavinakataki na itikotiko. Kena ikarua, sa i koya na investment. Tiko na plan me ra vakacuru ilavo vei na veivanua ni kabani ni investment, me ra vakacuru ilavo kina. Kena ikatolu, sa i koya na vuli ni nodra luvedra. Na ilavo vata ga oqo me ra supportaki na vuli. Se veitabana cava ni veivuli era na gole kina, ilavo oqo sa tu vakarau tu me na tarai ira. Vata kei na kena iotioti, era sasagataka tiko na tabagone dau teitei oqo me dua na nodra keria ni vakalele, me vakaleleci ira ena veivanua kece ga era via lako kina. Se ra lako na makete, se ra lako na iteitei, se ra lako na soqo, se cava ga, tuvatuva oqo taketetaka tiko me ra rawata tale ga kina na waqa ni veivakaleleci. Vinaka, au vakabauta sa i koya sara beka ga na itukutuku levu e tu me baleta na project oqo ena koro o Naitauvoli. Vei kedatou ga na dau vakayagataki qele, tou sarasara tiko beka mai nikua, se tou rai tiko mai, se tou vakanananu tiko mai tou cakava e dua na kalawa, tu vakarau tu na tabana ni teitei me na raici kemuni yani se vanua cava ni tiko kina. Au dau kaya vakawasoma, kakua ni beci iko na vanua tiko kina qori. O beci iko beka ni dau teitei, ia qori na veika sa vakarautaka vei iko na Kalou. Vakarautaki iko, o cakacakataka ga, ka na noa. Iteni sa vakarautaka tu na Kalou qori vei iko. Lako ga, o cakacakataka. O wereca, vakatawa, rawata kina nomu bula. Ke o rai, o sa na wekaqu. O na dabe toka ga vaqori, o na ravi iko tu mai nomu qele, o iko na cumu waqara tiko ga, vakasaqara tiko na tiko vinaka. Io. Ke o veisautaka nomu rai, mo raica nomu qele me vurevure ni bula, cuqena, cakacakataka, taro vakasala, sega ni vakabekataka o iko dua tale ga vei ira na role milionea o sarasara tu mai na siga nikua. Kena levu sara. Da vakavinavinaka matai na ivakadinadina eda rogoca tiko mai vua na iliuliu ni dauteitei ena loma ni koro oqo e Naitauvoli. Kau vakavinavinaka na itukutuku bibi era vakadreta tiko ni o ira sa tiko na nodra goal, tiko na nodra takete ra cakacakataki ira kina, sa ra qai cakacakataki ira ena vuku ni kena vakayagataki vinaka na veika ena rawa mai na vua ni qele sa da sarava tu oqo. Ka ni marau sara Omi ni da mai sarava tu na vua ni qele na loma ni va na yabaki mai na 2019 me yaco mai oqo. Lima na yabaki na nodra maroroya tu, era tu na nodra tatadra. Koya vakamacalataka tiko kina nodra iliuliu ni dauteitei ena loma ni koro oqo Naitauvoli. Nodra tatadra o ira me valuti na bula dravudravua. Sa dabe donu na tatadra, sa qai nodra cakacakataki ira oqo na kena vakarautaki na kena ilavo me rawa kina ni sotavi kina na nodra tatadra, tuvatuva ka ko nodra goals ko ra tu mai kina. Ko vakavinavinaka tiko kina ni tou siko rawa mai nikua me da mai vakaraitaki kina vei ira na vakarorogo tu mai, oqo e dua na isevu ni kena vakaraitaki. Ni ko sa teiteivaki, ni da sa solesolevaki tiko ena noda dela ni yavu. Ka vinaka na solesolevaki me na rawa kina e levu na ka da sa vakadinadinataka. Mai na dela ni solesolevaki ya, vakalevutaka kina na ka eda rawata. Mai na ka eda rawata e sotava tale kina na ituvatuva ni nomu tuvatuva vakoro, vamataqali, valotu, vakauasivi na matavuvale. Ni sa rawa kece mai ya, sa tu na vua ni qele ni siga nikua, sa na qai rawa ni sotavi kina na veitatadra a dau tatadrataka tu ena loma ni vica sagavulu na yabaki. Au veitalanoa tu ni so beka na tatadra sa seyavu yani. Ia nikua da vakadinadinataki ena rawa ga ena cakacaka ni solesolevaki, vakavotukana kina na tatadra da sa vakadinadinataka tu ena siga nikua. Da vakavinavinaka ena veika da rogoca ka da sarava tiko ena wasewase ni veiqaravi oqo ena siga nikua. Ke mani ni gadreva mo ni qai vakatataro mai, ni veitaratara mai, ni volamata ena noda iLavo Musuki ka saravi ena lololo. Keirau sa na cava kina veiwekani oqo. Matai se dau lako mai na tabacakacaka ni Lavo Musuki, au na nomuni dauniveiqaravi Naomi Pareti. Me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata, ni vakacegu vinaka.